Үтүө күнүнэн! Эһигини барыгытын Российскай Федерация суверенитетын күнүнэн эҕэрдэлээн туран, Россия таһымнаах общественнай-политическай деятель Алексей Иванович Аржаков Сэһэн Ардьакыап туһунан кылгас биэриибитин саҕалыыбыт. Сэһэн Ардьакыап диэн ким этэй? Кини дьадаҥы балыксыт дьиэ кэргэнигэр ыраах саха алааһыгар төрөөбүтэ. Эрдэ тулаайах хаалан куоракка киирэн нуучча чиновнигар итиллибитэ. Православнай итэҕэлгэ нуучча культуратыгар итиллибитэ. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, нэһилиэк кинээһэ, улуус кулубата. Маны таһынан «Слава России» диэн Россия таһымнаах кыһыл көмүс мэтээл кавалера. Бу да тылларга көстөр кини хайдах курдук улахан суолталаах сүдү олоҕу олорбута. 1719 сыллаахха Сэһэн Ардьакыап Санкт-Петербурга тиийэн Екатерина Туруйараахтааҕыны кытта көрсөн, киниэхэ сахалар тустарынан былааны туттарбыта. Кини бу хотун императорга Россия чуумпу байҕалы тутан олоруон баҕарар буоллаҕына, саха олоҕо уйгулаах буолуохтаах, эстиэ суохтаах, сылгытын иитэ олоруохтаах. Саха бэйэтин бэйэтэ дьаһанар эрэ буоллаҕына, бу суол кыаллыаҕа диэн туруорсубута. Сэһэн Ардьакыап бэйэни салайыныы суут-сокуон, үөрэҕирии, сири чааһынай бас билии, бурдук ыһыытын, төрөөбүт тыл боппуруостарын көтөхпүтэ. Үөрэхтээһин боппуруоһа көннөрү ааҕыы-суруйуу эрэ таһымынан буолбакка, сахалартан анаан судаарыстыбаннай сулууспалаахтары, чиновниктары бэлэмниир училище аһылыытын эмиэ туруорсубута. Санаан да көрдөххө, бу Россияҕа ханна да аһылла илик училище боппуруоһун кини 1789 сыллаахха биһиги Сэһэн Ардьакыаппыт ыраахтааҕы тиийэн туруорсубута. Уонна киһи сөҕөрө диэн бу Ардьакыап саханы салайар дьонунан, исправниктарынан, саха төрүт үгэстэрин, абыычайдарын, саха тылын билэр дьону аныыры туһунан эмиэ туруорсубута. Быһата кини бу төрөөбүт тыл боппуруоһун оччолорго көтөхпүтэ. Билигин даҕаны бу сүрдээх биһиэхэ эмиэ актуальнай боппуруос буолан турар. Онон бу барыта даҕаны бу кини туруорсуулара өр кэмнээх уһун үйэлэр тухары барар саха сайдар программата буолар диэн историктар уонна учуонайдар бэлиэтииллэр. Кини бэйэтин суругар сахалар нуучча судаарыстыбатыгар көҥүл өттүнэн киирбиппит, эйэлээхтик олорорбут наадатын туһунан эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ. Онон бу барыта Сэһэн Ардьакыап улахан политик, идеолог быһыытынан сиппитин-хоппутун оччолорго эмиэ көрдөрбүтэ. Түгэнинэн туһанаммын мин көрөөччүлэргэ олохтоох Бороҕон телестудията таһаарбыт Сэһэн уонна кини кэмэ диэн Сэһэн Ардьакыап 275 сыллаах юбилейгар анаммыт документальнай киинэтин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Автора Павел Васильевич Пермяков-Тэлэкэ. Бу киинэҕэ Сэһэн Ардьакыап олоҕо, охсуһуута, программата барыта көстөр уонна бу саха кэскилин түстээбит кини илдьэн биэрбит сахалар тустарынан былаана эмиэ манна сүрдээх үчүгэйдик баһаараллар. Бу кинини хантан булан көрөбүт диир буоллаххытына, биһиги страницабытыгар ссылка биэриэхпит, онно киирэҥҥит, интэриэһиргээҥҥит көрүөхтэрэ диэммин эрэнэбин. Түмүкпэр «Сие размышления многие годы занимали мою душу» диэн кинигэни көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу кинигэни Андриан Борисов автордаах Василий Николаевич Иванов редакцияларынан тахсыбыт кинигэ. Бу манна эдэ этилэринэн Сэһэн Ардьакыап туруорсубут туруорсуулара, баҕарбыт баҕата билигин даҕаны бэйэлэрин суолталарын сүтэрбэттэр. Ол курдук Кытыы сирдэргэ сытар бу Россия провинциялара төһөнөн дьадайаллар, төһөнөн элбэх түһээҥҥэ баттаталлар даҕаны, Россия модун күөҕэ сарбыллар, бэйэтэ эмиэ мөлтөөн киирэн барар диэн ис хоһоонноох. Болҕомтоҕо иһин махтанабын.